Qeqqata Kommuniani meeqqat ikiortariallit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqaraangamik angajoqqaarsiaasut meeqqap qanoq ikiugassaaneranik oqaluttuunneqarneq ajortut Sisimiuni angajoqqaarsiat ilaat oqaluttuarput. Meeraq tigunerani eqqutiinnaavillugu ilaanni eqqunneqarsinnaasarpoq. Meeqqap tunuliaqutai ilaanni paasinaajorpagut, nalusarpagut. Taava angajoqqaarsiatut unamminartartorujussuuvoq qanoq isillugu ikioriassanerlugu. Imigassartornerulernerup nakuusernerulernerullu ataqatigiikkunarnerat pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigeriartigu. Qeqqata Kommuniani meeraq angerlarsimaffiup avataanut soorlu angajoqqaarsianut paarisassanngortinneqaraangami inissinneqaannartarpoq. Taamaalilluni meeraq qanoq ikiugassaanersoq angajoqqaarsiaasut nalusarpaat. Taama Sisimiuni angajoqqaarsiat ilaat oqariartorput. Meeqqat ikiortariallit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqaraangamik angajoqqaarsiaasut meeqqap qanoq ikiugassaaneranik oqaluttuunneqarneq ajorput. Meeraq tigunerani eqqutiinnaavillugu ilaanni eqqunneqarsinnaasarpoq. Meeqqap tunuliaqutai ilaanni paasinaajorpagut, nalusarpagut. Taava angajoqqaarsiatut unamminartartorujussuuvoq qanoq isillugu ikioriassanerlugu. Kulunnguaq Petersen kisimi taama misigisaqanngilaq. Ukiut 20-t sinnerlugit angajoqqaarsiaasartoq Sofia Kleist Olsenip meeraq qanoq ikiugassaanersoq paasiniarlugu kommunimut saaffiginnittarsimagaluarpoq. Pappiarat allagaqaatiginikuusagit ilaatigut ukioq ataaseq utaqqisarpagut. Saaffiginninnerit ilaanni tiguneqarneq ajorput, tusaaneqarneq ajorpugut. Taamaasilluta ukiut ilivitsorsuaq utaqqisinnaasarpugut akineqarnissatsinnut imaluunniit suliami aallartitsisoqarnissaanut. Meeqqap ulluinnarni suut pisariaqartinnerai angajoqqaarsiaasut paasissallugit pisariaqartittarpaat. Pisariaqartittarpagut meeqqap ataqatigiissaarnissaanut taaneqartartumik skemamik. Taavalu ulluinnarni meeqqap perorserneqarneranut attuumassutillit assigiinngitsut, atuarfikkut, meeqqeriviit allallu. Meeqqallu qanoq ikiorneqarnissaanut paasissutissanik amigaateqarnerup kingunerisaanik ajornartorsiulertarput. Angerlarsimaffiup iluani, atuarfiullu iluani pisut aallartittarput. Taamaalillutik meeqqamut ikiuinissaminnut nukiit atugassaraluatik kommunimut saaffiginneqattaarnermut atortariaqartarpaat. Nukippassuit atornartarput. Tassunga atugassarinngisaraluagut atulertarpagut. Meeqqat illersuisuata angajoqqaarsianut atugassarititaasut ernumanartippai. Ernumanarluinnarpoq. Meerarmi ikiorniarlugu saaffiginninnerit akineqartannginneri meeqqamut ernumanartuusoq meeqqat illersuisuata nalilerpaa. Meeqqammi angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsimmata. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqap iliuusissamik pilersaarutissaa peqarnissaa, kisianni aamma malinneqarnissaa, taannalu kommunimut qanimut aamma suleqatiginninnermut ingerlasussaalluni. Nalunngilara kommuni annertuumik iliuuseqarniarsarisoq aaqqiiniarnermut, kisianni suli ajornartorsiutaasimappat innersuukkusunnarpoq soorunami tassa sukkanerpaamik pimoorullugu ingerlanneqartariaqartoq. Qeqqata Kommuniata angajoqqaarsianut tunngatillugu sullissinerup pitsaanerulernissaa anguniarlugu iliuuseqartut sulilu pitsanngorsaatissaanik misissuisut Qeqqata Kommuniani atugarissaarnermut pisortap oqaatigaa. Tassa sagsbehandleriusoq massakkut kisima angajoqqaarsianut tunngassuteqartumik sullissivoq. Tassa allamik suliaqarunnaartillugu. Kisianni aamma massakkut misissuiverujoorpugut sumiuna atorfissaqartitsisugut immaqa sulisuni ilaqqinnissaa taanna misissorparput. Atugarissaarnermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa inunnik isumaginninnermi sullissisumut attaveqarnerit sivisuallaarpata pisortat aqutsisut namminerlu saaffigineqarsinnaallutik. Danskit kommunii Sermersuumit eqqartuussisunut tunniunneqarput. Kalaallisut innuttaassusilik illoqarfimmi Rødby Havnimi inissiisarfimmiitilluni pinerloqimmat Lollandip Kommunia 8 millioner koruunit sinnerlugit akiliisussanngortinneqarpoq. Akiligassarli Kommuneqarfik Sermersuumit akilerneqartussaasoq Lollandip Kommunia isumaqarpoq. Kalaallit Danmarkimi inissiisarfinni najugaqarnerminni pinerluuteqaqqikkaangata inissiisarfinni sivisunerusumik pineqaatissinneqarneri inissiisarfiup kommunerisaata sivisunerusumik inissiisarfinniissinneqarneri akilertussaasarpaat. Akiligassaq 8 millioner koruuniusoq Kommuneqarfik Sermersuumut aallaqqaammut nassiunneqarpoq. Naammagittaalliuteqartarfiulli aalajangiinerata kingorna akiligassaq Lollandip Kommunianut nassiuteqqinneqarpoq suli akilerneqarani. Nunarput sinnerlugu isikkamik arsaattartut nunarput sinnerlugu unammisartunngorusuttut sungiusarnermi tunaartassaannik anguniagassinneqarput. Taamaaliornermi Superligami unammisartut FC Nordsjælland septembarimi unammisarnissaannik isumaqatigiissuteqarfigineqarlutik. Isikkamik arsaattartut sungiusaasuat Morten Rudkjær siorna aallartittoq sungiusaanerit aallarteqqinneqarnissaannut qilanaarpoq. Anguniakkavut arsaattartutsinnit tigulluarneqarneri nuannaarutigaara. Tassami ukiup ingerlanerani pisinnaasartik tamaat sungiusarsimapput qaammatikkaartumillu sungiusartarneranni misissuiffigineqartarlutik, Morten Rudkjær oqarpoq. Kalaallit Nunanut Allanut unammisartui qeqertaaqqat unammiuaarneranni Island Gamesimi ukioq manna peqataasussaagaluarput. Coronalli nunarsuatsinni tuniluutilernerata kingorna unammiuaarnissat aappaagumut nuunneqarmata taamaaliorsinnaajunnaarlutik. Imigassartornerulerneq nakuusernerulernerlu ataqatigiikkunartut Kalaallit Nunaanni Politiit taama naliliipput. Tassami nakuusersimasunik unnerluutiginnissutit ukioq kingulleq 50 procentinik amerlipput. Taamaasinerani imigassartalinnik nioqqutissiat eqquneqartut tunisassiarineqartullu 10 procentimik annerulerput. Kalaallit Nunaanni nakuusersimasunik unnerluutiginnissutit ukioq kingulleq 50 procentingajannik amerlipput. Nakuusersimanermut unnerluussutit siorna 1394-iusut politiit kisitsisaatigaat. Imigassarlu eqqussaq aamma 2020-mi annerulerluni. Imigassaq 2019-imut sanilliullugu 10,6 procentimik annertutigisoq nunatsinnut eqqunneqarpoq nioqqutissiarineqarluniluunniit. Taakkualu imminnut ataqatigiikkunartut politimesteri Bjørn Tegner Bay naliliivoq. Det er politiets erfaring, at der er en klar sammenhæng. Imigassartorsimanermut nakuusersimanermullu suliat ataqatigiilluinnartartut politiinit misilittagarineqarpoq. Nakuusersimanermut suliat amerlanersaat imigassartorsimanermi pisarput, taamaattumillu nakuuserniartarnerit amerlineri imigassallu eqqussat annertuneruneri imminnut ataqatigiissinnaanerat isumaqaqqajaannarsinnaavoq. Og så den stigning, vi har set i voldssagerne. Danmarkimut Savalimmiunullu sanilliulluta nunatsinni nakuusersimanernut unnerluussutit amerlanerupput. Nunatsinni innuttaasut 1000-iugaangata 24,7-inik nakuusersimanermi unnerluussisoqartarpoq. Kisitsisit taakku Danmarkimi 3,5-iupput, Savalimmiunilu 1,3-ullutik. Qipoqqaat Nuup Kangerluaniittut eqqissisimatitaalernissaannut Kommuneqarfik Sermersuumit akuersissutigineqarnera KNAPK-p siulittaasuanit Henrik Sandgreenimit akerlilerneqarpoq. Aalisartut naaperiarneqannginnerat misissuinerillu annikippallaarujussuartut aallaavigineqartut KNAPK-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Aalisartut piniutiminnut illersuiniar. Aalisartut piniutitik illersorniarlugit qipoqqaat aallaaneqartalernissaat KNAPK-mi siulittaasup Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatinneqalerpata aarleqqutigisaasa ilagaat. Qipoqqaat Nuup Kangerluani eqqissisimatitaalernissaat Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsit amerlanerussuteqarlutik marsip aappaani akuersissutigaat. Taama misilittagakippalaartigisumik kommuni taama angitigisoq iliornera uanga pakatsissutigisorujussuuara. Qipoqqaat Nuup Kangerluani eqqissisimatitaalernissaanut ilaatigut kommunalbestyrelsit ukioq manna bundgarnersorlutik aalisartussanik qinnuteqartoqarsimannginnera tunngavilersuutigaat. Kommuneqarfik Sermersoorlu qinnuteqarfissanik naammassinninnikuunngitsoq Henrik Sandgreenip oqaatigaa. Qinnuteqarfissalluunniit suliarineqarneri naammassisimanngitsut taavalu unamminertami qinnuteqartarnermi ilaatigut inuutissarsiornermi aqutsisoqarfik, tassannga aqutsisussanngortinneqarsimasoq naak taamakkunannga qinnuteqartarfik aqutsisoqarfimmi teknikkimut tunngasuniittaraluartoq. Nuup Kangerluani bundgarnersorluni aalisartoqarpiarneq ajorneranik oqalunneq Henrik Sandgreenip ilumuunnginnerarpaa. Oqallinnermi ilaatigut avammut anninneqaqattaarpoq, soorlulusooq bundgarnersornermi Nuup Kangerluani ingerlataqarpiartoqarsimanngitsoq ila, taama oqartariaqarpunga taama ataqatigiinngitsigisumik aamma avammut saqqummiussuineq isumaqarpunga aalisartunik aamma nikassaanerusoq. Qipoqqaat marluk ukiut tallimat ingerlanerani Nuup Kangerluani pisarineqarput. Kitaanut qipoqqartassiisutit tamakkerlutik quliupput. Taamaammat qipoqqaat Nuup Kangerluani eqqissisimatitaalernissaanut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersooq kinguartitsisariaqartoq siulittaasoq isumaqarpoq. Paasisat tunngavigalugit isumaqarpunga Sermersuup Kommuniata taamatut iliorsimaneq qinersereernissap tungaanut kinguartiinnartariaqaraa taavalu nutaamik suliareqqittariaqarlugu. Taamatut isikkoqarmat aamma. Kommuneqarfik Sermersoorli piniarnermut ileqqoreqqusaliornissaq kisimiilluni aalajangertussaanngikkaa Henrik Sandgreenip aamma tikkuarpaa. Akuerisamik ileqqoreqqusassaliorsimanngikkaanni piniarnermut unitsitsisoqarsinnaanngilaq, kommuni nammineerluni taama pisinnaatitaaffeqanngilaq. Siunnersuut kommunalbestyrelsimit akuerineqaqqammersoq Namminersorlutik Oqartussanut nalunaarutigineqartussatut ingerlateqqinneqassasoq Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Ingerlateqqitarli suli Namminersorlutik Oqartussanit tiguneqarsimanngitsoq aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoqarfiup KNR-imut paasissutissiissutigaa. Issittumi sakkutooqarfik pisortassamik qaammatini pingasuni ujarlereerluni qullersartaartussanngorpoq. Issittumi sakkutooqarfiup illersornissaqarfik sinnerlugu Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu sulinerani qullersanngortussaasoq tassaavoq una angut Martin Lagoa Andersen. Martin Lagoa Andersen Danmarkip Washingtonimi aallartitaqarfiani illersornissaqarfik sinnerlugu allaffimmi maannamut atorfeqarpoq. 57-inik ukiulik Martin Lagoa Andersen Issittumi sakkutooqarfimmi qullersatut ukioq manna juunip aallaqqaataani sulilissaaq. Qullersat illersornissaqarfimmi nikerartinneqarnerannut atatillugu tassani atorfinissalluni. Issittumi sakkutooqarfimmi 2016-imili qullersaq Kim Jørgensen qullersatut siorna decembarip ulluisa 14-ianni suliunnaarpoq. Forsvarets Materiel- og Indkøbsstyrelsimi pisortanngorluni. Myanmarimi sakkutuut pissaanermik tigusinerisa kingorna akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarnerani aatsaat taama amerlatigisunik toqutaasoqarpoq. Inuimmi akerliussutsimik takutitsisut sapaatip akunnerata naanerani 51-init ikinnerunngitsut toqutaasut New York Times allappoq. Myanmarimi tamat oqartussaaqataanerup atuutileqqissinneqarnissaa piumasaralugu inuit 10.000-ilikkaat ullut tamaasa akerliussutsimik takutitsisarput. Mumisitsisoqarnissaalu sapaatip akunnerata naanerani piumasaraat. Sakkutuut akerliussutsimik takutitsisunut aqerlussanik kummiusunik aallaasinillu eqqarput. Myanmarimilu illoqarfiit annersaata Yangonip ilaa sukannersumik aqutsiffiulerluni. Danmarks Radiomit ullaap tungaa tamanna oqaluttuarineqarpoq. Kinami illoqarfiit pingaarnersaat Beijing aamma Kinap avannarpasissuata annersaa pujoralammik sioqqanillu nassataqartumik ullumi anorlertorsuummat ersittueruppoq. Biilit mianersortumik ingerlassasut oqartussanit mianersoqqussutigineqarpoq. Timmisartullu 400-nit amerlanerusut angallassinissaraluatik unitsiinnarpaat. Illorsuit takusinnaasatsitut ataaniit isigineqarsinnaajunnaaqqapput. Inoqajuitsumiit Kinap kippasissuanit sioqqat kangisimmik angerlarnerani teqqaatsinneqarmata tamanna pivoq. Japanip avannaatungaanut sioqqat allaat anngullutik. Nunarsuaq tamakkerlugu inuit coronavirusimik tunillatsissimasut 120 millionit sinnerpaat, taakkunanilu inuit 97 millionit sinnerlugit peqqissisimasutut nalunaarsorneqarlutik. Nunarsuaq tamakkerlugu inuit covid-19-eqarlutik toqusimasutut nalunaarsorneqartut 2,6 million sinneqarput. Coronavirusimik tuniluuffiunerpaasoq tassaavoq USA, tulliulluni Brasilia. Ruslandimi kristumiussutsip eqqunneqannginneranili upernaaq nalliussiniarlugu Maslenitsap nalliuttorsiutigineqartarnera ileqquuvoq. Maslenitsallu nalliuttorsiutigineqarnerani pannakaat sassaalliutigineqartarneri ileqquulluni. Ruslandimilu pannakaat qaleriiaarneqarsimasuni portunersaat, tassa 3,51 meterisut portutigisut sassaalliutigineqarput. Pannakaat 1500 missaanniittut qaleriiaarneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunatsinnut uteqqeriarutta. DMI-miit silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Silassartoqareerpat nujalerisuuneq pillugu Sika Frederiksenip aallakaatitassiaa isiginnaarneqarsinnaavoq. Uagut Qanoruumiit aqaguannukkut pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tamanna sioqqullugu nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi Radioavisikkullumi malinnaavigineqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.